Jaalachuun duruu jira harkumaan rakkoo seene baranaa. Nenda same nani ni mwamini nani nani ananigeukia tigeu tigeu wananigeukia haya nani haya. Sasa mani wakati nakuja watu wanakuwa wengi, watu wanakuwa wengi sana. Sasa hii nasema nunue hii na hii pesa, ingine nasema nunua hii na hii pesa na hii na hii na hii pesa. Sasa mimi nachunguza yote, nasema hii ndio mzuri. Kama iko na pesa mingi, nasema hii ndio mzuri. Sasa leo wakati nakuja, sasa nasema hii kitu hawezi hiyo pesa wewe, nasema hawezi. Sasa nasema kwa nini? Nasema hadi hii kitu haki ya nani? Hadi hii kitu ni nakonda zaidi. Sasa ingine anakuja nasema ati naambia mimi 1 GB. Lakini hapa kwa 1 GB ni kama sijapendelea sana. Ingawa sijapendelea sana kwa sababu aje hata kama nakonda, hata kama nakonda ni aje naambia mimi 1 GB. 1 GB nakaa ni kama nakonda sana. Lakini siwezi laumu hawa. Na laumu hii hata serikali. Serikali anakuja haya anaajiri watu kazi, nasema hadi kazi, nasema kazi mutani. Hapa hii watu nakuja yani nafika nyasi yote. Sasa ng'ombe nashindwa nakula nini? Sasa hata kama njilada nakuja hakuna kitu ng'ombe nakula. Sasa ng'ombe nakaukana. Haki ya nani? Ile ng'ombe naleta, yani ile leta ng'ombe naleta, ile pesa naleta mimi. Na pesa tu ya hii mutura nasema mutura hii ni ya pesa. Haki ya nani siko tamu? Masai. Yo. Masai, wacha mimi nikwambie kabla sijafika hapa. Kutoka asubuhi kuna shetani nyingine alikuwa ananifukuza. Sasa mimi niko na njaa. Kutoka asubuhi mimi sijakula kitu. Masai, nipatie kitu mrefu yenye nakula hata mimi nikule. Haja nani? Inakaa hajakula kitu. Hii mwili yako hapana kitu nimekula. Inakaa hivi. Kwa sababu ile watu kuna watu asubuhi niliuza ng'ombe. Ananiambia hadi ng'ombe nakonda, ngoja, ng'ombe nakonda. Ingine nakuja anasema ni 1 GB. Sasa hapo kwa 1 GB ni kama nakodiana sana. Hapo kwa 1 GB ni wewe. Oh, no. Kina sasa saidia wewe irudishe mwili. Irudishe mwili tafadhali, acha nikuambie tu. Kula. Asante sana. Nitapati. Masai. Ya, ni watamu. Bada wanu kwa sawa kaficha mnu kafa kata bada. Anakuwa nyang'au hivi. Sasa hii kitu inaitwa mutura. Hii kitu inaitwa mutura na inatengenezwa na unga ya jogoo. Sasa tamu sana. Yaani ini bada jogoo makadai. Isa nama dewe tera chera kara emni ya luku dewe luku ra chera gurgura. Dewa kata ni luku. Amu jambeke. Jogoo bada afan ke nambota luku ni. Aku teni agumna ne wan kola nyasi na teni. Lak nuku na helam. Oh, no. Oba noni gamka. Ewa basi. Maisha tuleni yangumu taatelle kaasaa dilleen dhiqo tokko obbaate amdirir baay'ee makokka kiyyallee fudhadhee achumaan jiimillee deema ijoolleleen dhiqo tokko akkan argu achitti achile weelle saadilleen waliin hin jirtu eegme akka rakkaa dhiqo tokko achi ba'a. Maisha kana ijaa makokka nyaatee. Abbo bada bada baasa jifaanute haan beenne bada. Hirrifatin eeg. Atana afaan kee dubbataa yoo ta'e. Guddoo dubbadha bee afaan keen kan. Afaan kee dubbataa yoo. Bati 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 sitti maani. Yaani gartee arda marsa beektaa maasii tokko maqaan isaa maasai jedhamu akka mana. Maasai? Nafi isaa hojii sana gagallaa nafi isaa nafi gagan qabu. Eegi jira faantii caalaa dhabu. Akkoo akkoo hamtuu jala bahe. Loon akkam looniin gooma dhibitta. Jaali abbo silaan danda'alle bokkuus isaa bokku hirri jira abbo. Kana akka tokko kan baqa abbo ciyaa jala abbo. Bila guyyaa kee qabee tufnalchi beekame. Waaqa jala baasanii. Eega Kan ca'u jira. Eeg maasaa suni arda marsa bete kan mizi bes callaa kee jira. Nafa nafi isaa ganga inni akkamiin isi nafi bete ilmaan dubbata amma sana bete nam garte nafi garte ganga feeti garta abbo an jaarsa ko qalla tokko laala abbo sila xiqqoo garte abbo fila garte deemanii garte naf baase garte abbo ilmaan dubbata garte nafti amma hojii isa gaddee malee isa garte dhaan dandee dhaan ijji. Akkasii feeta. Abbo fila Fila tokko jirta jiimeedha. Jiimee laale. Kalaka tassa nyaata hojja fila sun deema. Ayyee. Dhiirri bakkumaa kun qaqqaasii kan Eegu maqaan maal jedhu? Allee fila sun ce'u jira jiin. Hojjaachiin bee maasu tocha hojja maasa gadi maasa sun dhaane jechuun danda'a. Arge ilkaan akka tassa keessa jisse. Abbo alhamdulillah. Nasa boyyaan. Ato yaane abbo nu kun hojja dhukkatu nu waan ficoom nu kaamu. Allee lakka sarguu jira bee. Waan kan ilmaa arda marsa beektaa miziba awwar fakkaata laale. Tufaan tanam guddaa. Allee lollee gargar jirraan gadi qotob. Jirra. Wanni kun dhugaa waan nyaatani. Inni alla garti. Nyaacha nyaacha na ere. Nyaacha ere. Yoo hin qabne hin qabdu akkam taate waraabeessaan gara mijeessin hin qabdu garuu waraabeessaan beekamu saabunaaroo saaburroo jedhamee bismillah yaani eegna nama hin jira lukku hin jira jenne lukku biti lukku biti pizza biti yabe pizza mun biti beeshaan harkaan nan deebiin pizza illee tana arjiran kiyyisun ina inshallah jama'a kan ga yama ne ka kan amma da ga yama halo jiranki Hello. Kokoti miziko kan fura namma garji. Nani fatin di kumtok kek. Iya simbe. Sawa sawa. Pizza, lukku bisa ikut jiran. Bete jiran ki ke kan saya naik bishe. Kam? Jiran ki ka bolot ka guru fa fa. Saya naik bishe. Atau anita beta. Bolot ke ke satu ni kan abe afura nobel le sabu. Amma anu maran tau. Pizza ya bite. Pizza lukku le bite. Lukku dajing garte. Amma nata tamma lukku yusi kenna lukku sungar ichamush. Bisa sih jalat dat. Afur sumani ini ka afur sumin tu. Tausa. Afur suni dirija sabbani akki kishi waan cufa iyyi akki beechuuf dhageetti garta. Ka inni kaan hin duuti. Hojii marata na zani na. Amma anta amma ani naa bite. Ayee mijigoon kan amma hin gartaani tun lukkuu. Tun lukkuu tun piiza. Lukkuun guwanza 1,555. Ayee piizani piizan beektu tun taa'aa kilaasii ta'an piiza gartee warra london ammoo londonii kan nyaatan sun piiza isaa duraatti na fi naa kilaasiidha. Pizza sun duroo heekaa lukkuu dhaabi haalli mijigoo kan dhibiin gadhuuf waan taatu mijigoo kan hin gadhuuf amtaan jiim deema baadhee sirba sawaani basa. Ama bese renti suna kale. Beese waan beese lakkati beeseen dubbannu mishamajii sana hojii siin gaseente 50 hin dhabde dhabe. Ani jaasi jak botir busi. Akkasi abbo geem kalee kalee xiqqoo maan nyaatini abbaan akkas seenee sawaani waan sun wanta sedhaaf. Siinamuu garbuufiyya akkuma siinamnetti maagantee sindisuu bullootiya akkuma siin dhiifnetti dhaalattee jaalachuun duruu jira harkuma rakkoo seene baranaa.